Rengbonghom Higher Secondary School, Sertalin katalonji aphan ingtangkring tirikam amei keseng. Hamren Municipal Board asaikhi Mohon Kathar lapen Birsing Kro atum lamklar kachipi. 20 BN CRPF atum pen Manja Rongbangpathar angkang Sunasing Ingti Kathar arong kedam atovar kokthom along waiting shed kangpu. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Thare Sarnongklar Hanse, non birta angton pen arjutha. Diphu rongsopi pen kilometer 3 kehelo Nijang anat kedo Rengbonghom Higher Secondary moning 2022 aningkan Arkoi 26 arni Sertalin katalonji aphan pura pini school managing committee ameiphu Ramsing Terang aphan meiphu lapen principal Longsing Timung aphan chunbang arpu peksi Sertalin tirikam amei sengpontanglo. 1972 aningkan Arkoi 26 arni Rengbonghom amen lapen ahirjume pen Diphu rongsopi pen kilometer 3 kehelo Nijang isi anglong along Rengbonghom Higher Secondary School pangchenglo. Langroi ason thethe bibi pen moning 2022 aningkan Arkoi 1 arni anke laso a school arta ningkan 50 ahem kelelo. Laso apharman pini school managing committee ameiphu Ramsing Terang pen tirikam amei sengsi Sertalin katalonji aphan tirikam amei sengponlo. Kacheparai ateng bidisar principal barin Puniaram Saikia, lammetpo Pari Rongpi, Gandhiram Tokbi, Ramsing Terang atum aphan bidisar pon pen school managing committee ameiphu Ramsing Terang aphan meiphu lapen chunbang arpu school a principal Longsing Timung lapen mei along kachetong kethe keding atum aphan ason ason arpu peksi Sertalin katalonji aphan ingtangkring tirikam amei sengponlo. Tirikam keseng amei along principal barin Puniaram Saikia, Subarna Barua Setia, Minoti Bora, lammetpo Pari Rongpi, Christian English Higher Secondary School principal Moses Hanse anparta tebok terai arong asarthe atum chetong. Mei ahong pen school pen ke-otang kadokave aphan school a principal aphan kahumriji aphan choningri. Phaikuni niphai 24 arni penang an Karbi Anglong channel along Hamren Municipal Board keparlo angkang PMAY-U ahem kekim along saikhi atum hem kelongvek atum along pen tangka kecho-endun pu alamthe aputhak pini saikhi banghini atum pen lamklar kachipi pon abirta pherangke Hundor Kro pen KAT News asai along birta nangpale. Hamren Municipal Board asaikhi Mohon Kathar lapen JE Birsing Kro atum pen alanglitum aning aklong alamthe pherangke amei padosi lamklar kachipi pon pado. Alanglitum pen birta along keklang alamthe aputhak alamvoi lapuson henlo. Lasi lalo neliphan la Borsing Dera pu neliphan la akoi nangpipon labangke sesoksi pu atangka abang neli rung longle. Neli kevan long labangke 3000 ansi do. Lasi lahai abangke netum officially expenditure do. Them ladak stamp paper pen kechenglok do ason kaprek kaprek account do dak officially keklem ne akam aphan. Lasi lahai alongsi lahai ke expenditure nangkoksi neli bisitame lake rung nangkoklo labangke. Lapen neli ke ahoklo, ladak Hamren Municipal Board along employee pinak si neli ladak pen kopima direction nangpi ateng pensi neli ke keklemdun chot anat. Neli jongjong ne methang chipthek abang neli la-an ke neli chot chematha the lapen klemde klem longle neli ke. Lalo, lapen ke neli kethek pute neli pichok thai un pute labangke kam se udah, just ne nuvet akam ne jata klem un-e. Lasi kadokave lahai chingvai sar pen dak lahai akam do jat do pusi neli ke klem chot. Lasi hala beneficiary mas tame puthot lamklar pusitame nangpichipi nang labangke. Lasi neli ke lam ta ningje thek re lasi ahokpet pensi neli ningjelo. Lapen ke neli ke bihek pen lason keklem amonit ta kali, lapen ke rat aphan neli lahai kechongsip tong ho, jat tong ho, lapen ke lahai ta klemkle, lapen non lason aphan akoi nangpi lake ahok kali. Neli first time lason la alam kepho lasi nening ta honduk dothulo neli. Aphan, neli dak Hamren along non Hamren Municipal Board along klem abangphu JE klembom abanglo. Neli dak kejoin ke chiklo joni avelang. Bonsita tumi neli news along theklonglok, mane bang update theklonglok ajoine. Mane PMAY-U ahem along pine poisa lahai kecho ke alam paklang pondet. Lasi neli ke PMAY-U along engineer ta kali. Neli ke dak just newly join mane municipal board along klem abangphu non chiklo jonni avelang kejoin, lasi neli rat atum aphan mane kachiningri, mane media atum aphan kachiningri, mane without any proper information, mane investigate kepin pen lason wrong information kipi abangke neli ahin pen ta ning honduklo, lason abang klemkledet si keme, athe neli lahai along kachirapdun pu ta thangta ave. Neli ke nang join mirak lang, ako la PMAY-U atum le latum le bang engineer kaprek. Alam dolang, atumi dak news along ke update pon, mane dak Hamren Municipal Board Office mane bonchek pu alam. Labang ke laso kebonchek ajoine abangke lake council pen holiday ta do, lake pini Lachit Diwas holiday dokok, lasi atumi abangke bon nangkok, athe abangke lake office arni kalidetlo. Manja Rongbangpathar angkang Sonasing Ingti Kathar arong kedam atovar kokthom along 20 BN CRPF atum pen Phaikuni niphai 24 arni waiting shed kangpupon abirta nangle. National Highway 36 Nagaon anat kedam atovarpi akung Manja Rongbang Hidi mate Rongbangpathar Mohon Dijuwa High School adung Sonasing Ingti Kathar arong kedam atovar kokthom along 20 Battalion CRPF atum pen kekim kerangpon a-waiting shed kangpupon along alohi aman pen Khatkhati Range OPS DIGP Hanuman Singh Rawat, 20 Battalion CRPF Commandant Swan Singh, Officer SOS lapen keton kelang asaikhi atum chetongdunsi ingpuponlo. Kesangji adim ahemso kangpu amei along rong asar Sonasing Ingti Kathar, Don Bosco School Principal, Sister, SGB lapen ke-ongdung rong arat atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Rat atum penta alanglitum aphan lapuson kerap ponthek apot kachoro alamthe pajirdun. Klimsomar atum lun kan ning arong anche chipi pensi ingsamjin pen mei pajutpon. Non malomso apor aphan birta mongton ponsinang. Why is it so hard to find sunglasses and frame that can fit me well? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Opticare, where you would find varieties of sunglasses and frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joysing Doloi Auditorium Hall, Diphu 782460. Hurry! More information, call 8638189615. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la abel kipi a-number along humri ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Langhin Town Committee asai hem along pini LTC Chairman Komol Brahma pen Langhin Town angkang PMAYU ahemso kekim patangte pen tangka cho-et pu USUK asong pen akoi kipi aputhak pherangke amei kepha. Langhin Town Committee a-Chairman pen pherangke amei kepha-i atheke kedamtang Phaikuni niphai 23 arni USUKA Phuloni aro atum pen kapachetakpon Langhin rongsopi along nangkelele PMAYU ahem kekim kerang patangte pen tangka cho-et puke ahok kali. alangtum jongsi kachiniji ninghang pulote nang-arju tame pusi pherangke amei along ningje. PMAY-U ahem kekimji aphan tangka phongni nangkele pen phan sirkep kep anke tanglo puta Langhin Town Committee Chairman Komol Brahma pen pachini ponthu. আজি লাংহিন মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ অধীনত PMY urban, এই 1000ৰ বেছি আমাৰ দুখীয়া পৰিয়াল ৰাইজে পাবলৈ সক্ষম হৈছে। সেই দুখীয়া পৰিয়াল ৰাইজে যি ঘৰ পাইছে, তেখেতসকলৰ কাম ইতিমধ্যে চলি আছে। যিহেতু আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত CEM শ্ৰীযুত তুলিৰাম ৰংহাং ছাৰৰ নেতৃত্বত, লগতে লাংহিন সমষ্টিৰ MAC তথা কাৰ্যবাহী সদস্য শ্ৰীযুত হৰেন্দ্ৰ ব্ৰহ্ম ছাৰৰ নেতৃত্বত যি ধৰণৰ আমাৰ PMY urban এই ঘৰ আমি 1000ৰ বেছি পাবলৈ সক্ষম হোৱাত তেখেতসকলে যথেষ্ট আমাক সহায় কৰিছে। যিহেতু যোৱাকালি এটা মই নিউজ দেখা পাইছোঁ, আমাৰ লাংহিন টাউনৰ 4 নং ৱাৰ্ডৰ দুজনমান ব্যক্তি বেনিফিচিয়াৰীয়ে আমাৰ ওপৰত এটা অভিযোগ আনিছে। সেই অভিযোগসমূহ আমি ইতিমধ্যে নিন্দা কৰিছোঁ, কাৰণ যি কথা কৈছে তেখেতসকলে, সেই কথাবোৰ প্ৰকৃততে অসত্য। যিহেতু PMY urban ইয়াত ইতিমধ্যে কাম চলি থকা অৱস্থাত তেখেতসকলে অভিযোগ কৰিছে যে তেখেতসকলৰ পৰা আমি উইথড্ৰ ফৰ্মত চহী লৈ কণ্ট্ৰেক্টাৰৰ থ্ৰুৱেদি কাম কৰা এটা অভিযোগ উঠিছে। সেইটো অসত্য, যিহেতু তেনেধৰণৰ কোনো প্ৰমাণো নাই আৰু আমি নিজাববীয়াকৈও সেইটো গৰিহণা দিছোঁ যে এই কাম কাজত যিহেতু দ্বিতীয়, তৃতীয় কিস্তি সেই পৰ্যায়ক্ৰমে কাম চলি আছে। দ্বিতীয়, তৃতীয় কিস্তি কাম চলি থকা অৱস্থাত যিসকলে প্ৰথম আৰু দ্বিতীয় সেইটো ইনষ্টলমেণ্ট পাইছে, তেখেতসকলৰ কাম ইতিমধ্যে অনগয়িং হৈ আছে। লগতে তৃতীয় কিস্তি যিসকলে পাইছে, তেখেতসকলৰ কাম ইতিমধ্যে সম্পূৰ্ণ হৈছে। আৰু যিহেতু 1000ৰ বেছি যিটো ঘৰ পোৱাত আমাৰ 70% ইতিমধ্যে কাম সম্পূৰ্ণ হৈছে, সেইটো আমি ক'ব পাৰোঁ। যিহেতু ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰৰ কোনো হাত নাই বা কোনো ইয়াত উইথড্ৰ ফৰ্মৰ তেনেকৈ এলিগেশ্যন নাই, সেইটো মই ক'ব বিচাৰোঁ। উইথড্ৰ কৰিলে মানে তেনেকুৱাতো আপোনালোকক কি ক'ব এইটো বিষয়টো? সেইটোতো অসত্য, কাৰণ তেখেতে প্ৰমাণ দেখুৱাওক কোন কণ্ট্ৰেক্টাৰ আছে ইয়াত আৰু কোনে উইথড্ৰ ফৰ্ম চহী ল'বলৈ কৈছে, এইটো আমাক প্ৰকৃততে প্ৰমাণ দেখুৱাই দিয়ক, আমি উচিত ব্যৱস্থা ল'ম তেখেতৰ ওপৰতো। North Eastern Forest Range keparlo Phaikuni niphai 23 ajo jirlo porphai 12 apor malom thengpi kanghu atum arideng pen segun athengpi karthang plengchon ihum Bolero pickup pen pen kenepdunlong abirta pherangke Peter Teron pen birta nangpale. Non malom ajovang Karbi Anglong aingnam along thengpi kanghu atum thengpi kerot lapen Karbi Anglong pen angtan Golaghat Jorhat district anat kejordamji pu joijoi pen birta longdunsi ajo anerlo apor keton kelang kapangchingdun ajok ihum AS05 AC 1102 Bolero pickup thengpi kejordamji aphan keponbom ahut Koilamati pen Golaghat anat kapangno Ram Terang arong Elephant Corridor adung tovar along thengpi kanghu atum ingnam raikom abitung atum aphan katheklong pen katlap pusi ingnam raikom atum pen pachini. Thengpi kanghu atum kanghupon athengpi segun saide. Hiti along jordam lote anam sika 60 an longji puta pachini. Bogijan Forest Beat account pen Forester 1 Dorsing Timung pen lapen ari sangho atum pensi thengpi kanghu atum arideng pen segun athengpi pajokdunlo lapen thengpi karthang Bolero pickup agari sitame Silonijan Forest asahem along vandetlo puta pherangke atum athengno North Eastern Silonijan Forest Range along ACF Pranab Teron pen pachinipon. Ajo malomsi la Bogijan beat staff lapen ari sangho atum la armed home guard personnel staff lapen haladak Forester 1 Dorsing Timung alangli japonsi kai ateng night patrolling duty kuribom ahut, Koilamati pen lapu Sutiana hoi Golaghat side nat keponji ahutsi on the way alongsi laso Bolero pickup a truck kenep iklonglo. Te labangso kenep ahut pini katevar atum aphan lapen kanghu keponvek atum aphan nepon longlelang? Lasi laso alangtum jitu la patrolling duty maribom ahutsi laso truck abangke kevang pusi report nangthan-iklo dak. Amatsi latum aphan theklonglo amat la patrolling duty atum aphan thek-iklonglo amatsi la katevar atum mate kachonghu atum katlap pusi report nangpi-iklo. Te labangso kanghu athengpi abang pipi athengpi dolo dak? Lasi ladak ke specially teak phanta side, segun phanta side, lapen jitu government valuation around 60,000 bak do-i. Athengpi ke kopipi athengpi lo main ke dak? Ladak ke teak phanta. Teak phanta de. Te nangtum labangso ke information kelong payat ma mate patrolling jitu kai duty dambom? Kai duty, patrolling duty kamar laso keklem ahutsi chetong kenep-iklo. So, ini ke information payat ke kelong ke ave bun? Information pu abangke kaita information abangke long he. Laso atengsi kai mata patrolling, night patrolling abangke klem-ikbom. Amat tuve abangke latum bha kelangno lo, jatlo, amatsi chingnang-ik chek. Te non labangso athengpi lapen gari ke nangtum office alongsi dolo ke di? Nelitum dak range office alongsi, campus alongsi do-iklo, lapen offence report kadokave draw si higher authority aphan nelitum pachini-iklo. Pini abirta ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.